näitus räägib jahimehe tütrest. Ei, tegelikult ei räägi, räägib rohkem jahimehest, kes siis oli minu vanaisa ja Reeda isa. No ütleme, kui päris üldistatult öelda, siis see näitus pigem räägib traumast ja siis ka nendest asendustegevusest ja siis mälumehanismidest, kuidas traumaga hakkama saada ja kuidas siis traumaga, mis kunagi kedagi on väga teravalt tabanud, et kuidas vaatamata sellele ellu jääda ja ütleme normaalselt elada. Ta on, tegelikult on eelkõige fotograaf. Aga antud kontekstis ka jahimees, antud kontekstis ka siis, ütleme ühe nükse suure kaose, nagu teine maailmasõda oli, selle ohver ja siis näituse pealkirja ja meie, kes me seda näitust nüüd teinud oleme, meie kaudu siis ka isa ja vanaisa. Ja kui me siis seda näitust tõsisemalt tegema hakkasime, see Ulla oli juba siis sinu mõte, kolm aastat tagasi või, mis me arutama hakkasime. Siis tegelikult kõik need meie arutamised, eelkõige väga pikad Skype'i kõned, ei olnud mitte jahil käimisest ja jahindusest ja jahimeestest, vaid sellest, miks siis vanaisa, isa, miks ta hakkas jahil käima, mis tähendus see temale oli. Ja sealt tahtsime ei tahtnud, tegelikult me jõudsime ikkagi siis selle trauma juurde ja selle juurde, mida siis see looduskäimine, jahilkäimine, see pildistamine võis ka tähendada. No tütred räägivad seda lugu, sest et jahimest ennast ei ole ju. Me oleme siis loojutuste. Jah, ütleme, et me oleme võtnud selle positsiooni, et meie kaudu, võib-olla ka teatud spekulatsioonide kaudu, ja, tuleb see lugu siis välja. Esiteks me fakte ei teagi ja kui me räägime, siis me arutamegi, et mis võis olla. Ja mida siis laiemalt võis tähendada. Et kui nüüd niisugune selline metafor veel välja tuua, et kui see näitus räägib millestki, mida kogu aeg varjati ja võib-olla ka siis sellest asendustegevusest ja kui seda varjati, siis sellest räägiti ka mingisuguste teiste sõnadega, kogu aeg kuidagi tõrjudes, aga samal ajal kõik teadsid, et see on olemas. Et selles mõttes see niisugune jahimehe tütre teatud kõrvalseis ja metafoorne tasand võiks ka seda atmosfääri, seda, seda tunnet, mida siis näituse peategelane jahimes antud juhul, et mida tema võis siis kogu selle elu tunda ja kaasas kanda. See oli ka see põhjus, miks me selle jahimehe tütre pealkirja juurde jäime.